Kéwala dadi patih. Kéwala dados patih. Yén sing cager dadi patih, énggalan embayan ciciné. Apa kedék sebenarnya? Patih seken né. Bejek kan nyong. Hei! Om Sri Om Mati. Wah, gitu. Cik, nih, anak mat. Wah, gitu. Waduh. Wah, cing semawa. Wah, semawa. Ya. Wah.